Dies irae. Dies ille solvit saeclum in favilla. Est David cum Sibylla quatis tremere a futuris, quando judex Abantiris cuncta strictis ussuris tubam iram spargens sonim per sepulchra reginam, cogit omnes ante thronum mores stupebit, et natura, cum resurgit creatura judicandi responsore liber scriptus proferetur, in quo totum continetur, unde mundus judicitur. Judex ergo cum sedebit, quidquid et operabit, nullum ultimum remanebit quid sum miser tunc dicturus, quem patronum rogaturus, cum vix justus sit securus rex tremendae maiestatis, qui salvando salvas gratis, salva me, fons pietatis recordare, Iesu pie quod sum causa tibi, ne me praedas illa die quaerens me sedisti lassus redemisti crucem passus, dantis labor non sit cassus ius judex ultionis, donum fac remissionis ante diem rationis. Ingemisco tanquam reus, culpa rubat vultus meus, supplicandi pars, deus qui Mariam absolvisti et latronem exodisti, mihi quoque spem dedisti preces mei non sunt dignae, sed tu bonus fac benigne ne perenni cremor igni inter oves locum praesta et ab haedis me sequestra, statuens in parte dextra confutatis maledictis, flammis aceribus addictis, voca me cum benedictis. Oro supplex et acclinis, cor contritum quasi cinis, gere curum me finis lacrimosa. Dies illa quae resurgent et favilla, judicandus homo reus huic ergo pars, deus.